tidak memaknai apa isi dari pelatihan itu. Ada yang penting mah dibayar, yang penting mah isi pelatihan. Nah itu salah. Harusnya ketika ikut pelatihan kita tahu nih di pelatihan itu kita belajar apa aja. Nah setelah itu tadi menjelaskan sebagian besar, seperti biasa sekarang ibu akan menayangkan video. Simak videonya, tulis yang menurut kalian penting, dan duduknya berkelompok. Nanti ibu kasih lembar kerja, diisi, tapi sebelum diisi simak dulu video yang akan ibu tayangkan. Kalian duduknya boleh berkelompok. Ibu akan membagikan lembar kerja kelompok yang nantinya diisi sama kalian setelah menonton video. Jawab 5 pertanyaan yang ada di sini. Nanti setiap pertanyaan dipresentasikan oleh masing-masing kelompok. Hai semua, kembali bersama aku Yunda. Selamat datang di channel Pemiluan. Di video kali ini aku membahas soal yang terkait dengan strategi ekonomi Indonesia, yaitu penggunaan kemiskinan. Kalau ngomongin tentang kemiskinan di Indonesia, kira-kira apa sih yang terlihat dengan kamu? Mungkin kamu pikiran, wah di Indonesia masih banyak banget orang yang hidup dalam kemiskinan. Atau kamu pikiran kalau kemiskinan Indonesia tuh kayak orang memperhatikan. Atau justru kamu pikiran sebaliknya, kalau kemiskinan Indonesia tuh kayak orang yang duluan dan membaik dari kamu tahu. Nah kira-kira faktor apa sih yang dibalik kemiskinan itu selalu ada? Kenapa kalau di negara maju yang kemiskinannya bisa rendah banget? Dan faktor apa aja sih yang akan mengatakan kemiskinan? Di video ini aku menerangkan kalau jadi orang miskin itu biayanya lebih mahal daripada orang yang lebih baik. Cenderung lebih gampang dapetin akses pemodal dari bank atau institusi keuangan lain dengan bunga. Dalam mengatasi masalah sosial ternyata